Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya Irfan Kahim. Nah, kali ini saya akan coba bikin video. Kita mau ke gantangan nih, nganter saudara kita nih, katanya mau gantang burung. Ya ini dia, coba nganter beliau ya. Kita ini mau ke lapangan BLD Pelangi ya. Jadi di lapangan ini itu satu lapangan ada 4 IO. Bayangin dah tuh gimana cara kerjanya. Buat Anda yang punya burung, buat para kicaumannya yang punya burung jos, boleh dah tuh bawa ke sini. Oke, kita berangkat. Nih, kita berangkat. Sebelum berangkat tetap protokol kesehatan diutamakan. Pakai kasper om. Ada satpol pp. Main pisin ntar. Oke kawan, kita cow. Kita berangkat. Ini lumayan juga perjalanan 1,5 jam. Kita pengen tahu, katanya di lapangan ini itu ada 3 IO apa 4 IO? Ada 4 IO. Satu lapangan 4 IO ya. Apa nggak ngeri tuh? Kayaknya baru di sini aja kayaknya. Selama ikut tahu gantangan. Adalah gerbang awas ada dibuka itu. Berapa sih? Coba lagi nih. Ini hari ini tetap buka nih. Gimana kabarnya? Sehat? Alhamdulillah bang. Mari ini hadir. Mari mantul. Dilanjutkan kompetisi. Sana dulu, jauh. Sini dulu om ya. Nyampe pesen tiket nih.
Dede. Dede ya. Dede cantik banget Dede. Main burung ya? Dede main burung. Maskernya. Yang punya nih. Ya Tom. Woi Om, sehat Om? Alhamdulillah. Baru ketemu lagi nih. Iya, baru ketemu. Kemarin bisa tempatnya Mas Bro? Iya kemarin, iseng ke sana, main sekalian pengen tahu. Belum jadi belum? Sekarang mau tinggal dikit-dikit. Iya lah. Udah. Gaspol.
Yuk, baiklah.
besaran nih. Dua ya. Coba,